ХӀурматиял цинги гӀолохъаби, гӀун бачӀунеб гӀел, жакъа доб цебе-цебе гӀадин гурого, гӀемер-гӀемераллъун кколел руго лъугьа-бахъинал, кколел руго имамасухъе рачӀиналъул случаял, лъималаз эбел-эмен къварид гьариялъул. Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьуяс, абулеб буго: «Букаул валидайни минал гӀукъукъи вал кабаири». Эбел-эмен гӀоди мун сабаблъун, дур гӀамал сабаблъун, дур вукӀа-вахъин сабаблъун, дуца гьабуралщинал ишаз, хӀалихьатал жалаз эбел-эмен гӀоди. Гьеб жо бугила эбел-инсуе гӀакъуба кьейги, гьеб жо бугила кӀудиял мунагьасагила абун. ГьечӀого ругищ нилъеда гьоркьор эбел-эмен гӀодизарурал чагӀи? ГьечӀого ругищ нилъеда гьоркьор эбел-эмен налъукье ккезарурал чагӀи? ХӀисаб гьабураб мехалъ, мун гьединавлъун гӀезелъун дуе гӀумруги кьурал, гьединавлъун мун гӀезе гӀололъун кӀудияв гӀезегӀан, жалго гьечӀого рукӀунги дуе кьурал, цинги эбел-эмен кӀудиял гӀедал гӀодизари. Гьеб жо цо нилъерго Дагъистаналъул, цинги магӀарулазул мацӀалда абуна бихьинчияс абулеб жо гуро гьеб. Хадуги, чанги-чанги жо ккола дуниялалъул рокъов. Цинги гӀакълу гьечӀого букӀуна, гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀого букӀуна, лъаларого букӀуна. Ккараб мехалъ гъодинал жал. Цо-цоязе гъоб уже кватӀунги ккола. Цинги цо-цоязда гъоб цӀакъ кватӀун гурони бичӀчӀизеги бичӀчӀуларо. Гъодинаб мехалъ, нилъеда аскӀо, нилъер эбел-инсуца, дур инсуца эбелалъуда аскӀо гьабураб жо бичӀчӀараб мехалъниги дица гӀажаиблъи гьабула. Цого-цо бищун цӀикӀкӀун рачӀананиха, кӀалбиччан къоялъги, къурбан къоялъги, тӀокӀалъ хабаде раккуларо лъималазда. Раккулелги рукӀуна. Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ТурфагӀу лил маййити багӀда мавтигьи даражатугьу». Хун хадусала хварав чиясул даража эхеде борхизабулила, букӀинчӀеб даража щолила гъосие. Фаякъул, гьеб мехалъ абулеб гъо хварав чияс: «Айю шайин гьази, я БетӀергьанав, гьаб жо щиб жо? Дие кисан щораб, дица гьаб гӀамалги гьабун букӀинчӀелъулила», – абун. Фаюкъал, гьеб мехалъ гъосда абулила: «Валадука истагъфара лака». Дур доба дуниялалда хутӀараб лъимералъ дуе мунагь чуре абун гьарулеб бугила абун. Гьеб мунагь чуре абун абизеги, цо жинда бажарараб лъараб жониги цо хабаде щун, рухӀалъе кьезениги, цинги лъаларел лъималазда щибха абилеб аварагасул хӀадис абунани гурого, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Кама тадину тудану». Дуца гьабухъе дуеги гьабизе буго. Жакъа мун вуго гӀолохъанав, жакъа дур буго бажари. Мунги херлъизе вуго, мунги хвезеги вуго. Гьаб дуца, дуда бажарулеб букӀараб мехалъ, эбел-инсуда аскӀоб дуца гьабичӀебги, хун хадусала гьабичӀебги, гьебго жо дуда аскӀобги гьабизе гьечӀо. Гьабураб гьабизе буго, гьабичӀеб гьабичӀого тезе буго.